Украина совместно с Японией завершает подготовку к реконструкции бортнической станции аэрации воды, очистного сооружения под Киевом. Посмотреть, как идут работы, сегодня приехал вице-премьер Геннадий Зубко и посол Японии в Украине Шигеки Суми. Проект достаточно дорогостоящий, больше 1 миллиарда долларов. И он стал возможным благодаря специальному долгосрочному кредиту. Работы на станции начнутся уже в следующем году, а завершить их планируют через 5-6 лет. Ми розраховуємо на те, що сама будівельна робота, впровадження технології почнеться з листопада 2018 року. Це буде модернізація і першого, другого, і третього блоку. Проект дуже масштабний, проект дуже технологічний. Він повинен залучити не тільки японське обладнання, а й японський досвід. Благодаря модернізації станції рації ожидається дуже положительне влияння на качество води в ріці Дніпр, що совершенно необхідно не тільки для Києва, но и для всех украинцев, живущих ниже по течению, и также для сельского хозяйства.